Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawf ma de. Noeqtaq ma laq? Mirnan aqjeq-eu garkawv yagaq te. Aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr naef anrler anrler-aer, lavsaq lavyanq luf lavcawv luf-eu garkawv mae. Naef teu tsawrhaqzaq-anr aqjox-aer urler nya-eu nga. Lavmuiq-eu laer urler-eu maqpar ngeur mae. Lavcawv-eu laer urler-eu taefmae. Tiqpav na deuq-anr-aq, tsawr uf bi uf-eu naef urler-awr bi uf. Tiqpav na deuq-anr-aq, mawrbawq bi coq-eu naef urler-awr bi coq-eu mae. Buqyaq lanyaq lanshir-anr maqtser ni, ircuf lan-anr maqtser ni, miqdzaq cawqbu-anr maqaer, bi coq puf bi coq puiv-eu mae. Naef-aq, teunavni tsawrhaqzaq-anr khaeqnaeq-eu mae. Tiqpav na deuq-anr-aq, paerseur-euq naef urler-awr bi sheur. Tiqpav na deuq-anr-aq, lavpyar-euq naef urler-awr bi pyar-awr bi kawf-eu mae. Naef-euq yawsanr teu tiqjeq sair tiqjeq-eu yawsanr jawr-eu mae. Teudeuq baqdanae tsawrhaqzaq yashaq-eu taefmae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqghoe maqjan maqshar nar, yawsanr teudeuq-anr naef maqcaev buq nya-a. Naef yawsanr teudeuq-aq, tsawrhaqzaq navmaqtser ghaq khavjaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, yawsanr teudeuq-anr ghaqler mae. Aqdui yawsanr teudeuq-anr bi ghaqler ni, Yeqsur Kali aqdui gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqlaf-euq mae. Yeqsur aqdui-euq gharduq lawrnaeq laf-eu gar aqdui ghoe-awr jan nar, aqdui muiqlar-euq mae. Aqdui bimuiq bija lar-eu gharduq, naef anrler anrler-aer maqbi shaq maqbi yanq-eu gharduq maqaer, aqdui nae mrbanq-eu iqbax yawlaeq yawca-anr pyaeqnaeq nyani maqaer, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu jeq biya ni gharduq, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq ghaq-awr, ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav-anr Miqyaer-euq armar paw nuirluf mae. Aqyawf khoergar nuirluf-eu-aq, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqyawf-euq aqkuir uqmov bijawr ngae keuvni dawqluf mae. Aqjeq mirnae aernar, lawrnaeq-eu tiqjeq taef-aer, lawrnaeq-eu tiqjeq taef-aer lawr-eu lafkhoer, muiqlar shawrlar-eu tsawrhaq-anr aqmyanluf byanluf-eu tsawrhaq aqyawf bipyeuf lar-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, naef anrler anrler-aer shaqluf-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani-anr, aqcawq Yeqsur jawrgar khar sheuqlaf-eu deuq-anr naef taedov naeq, nar-eu deuq-anr khawf lavtaq naeq, shir-eu deuq-anr khawf bi ghofdaef lar naeq-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, teunavni tsawrhaqzaq-anr cawba naeq-eu mae. Arhu taef-aer maqngeur. Nymq-mr khawf, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan nar, nawr khar mawf khar loq-eu jeq aqyawf nawq-anr geur-eu lof-aer guiqlanq bif nya mae. Cawba nya mae. Jan-eu lafkhoer shar nar, nargawr lavtaq nya, naef taedov naeq nya, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq laf nya mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaq tiq ghaq-anr naef-eu aqjawq anrler taq-awr, aqjawq jawqluf-eu ghaq-anr khawf, naef aqjawq taedov naeq-awr, dawqpar bi ngaeq nya lar-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq-anr tsawrhaq ghawqmyani yamawr ngae zanqler duidui-eu mae. Aqjeq mirnae zanqler-eu nga. Yeqsur-euq baoq-aq, naef-euq baoq navmaqtser huiq-eu gar yamawr-eu mirnae zanqler-eu mae. Maqkuv yawhuiq 9 yawnyir 25, 26, yawhuiq 9 yawnyir 25, 26-anr hawsher. Tsawrhaq armaf mafma aqyawf jawrgar caevghae larluf gar Yeqsur yamawr-awr, aqjawq bijawq-eu naef hawr-eu naqbawq bibawq-eu naef-or, aqyawf-euq lafkhoer nae dov-ir-awq. Aqkar tiqpov-iq aqyawf-euq lafkhoer taqpar urkhof lar laer, ngar nawq-anr dawq bif-eu ma laer aer-awr daeq-eu mae. Khoermirnae, naef khoermawr aqli khoerghaq-anr mawrbawq bicoq duidui-awr, naef dov-ir ngae, tersar yawkhav-aer gurgur-aer dov-ir-euq mae. Aqli khoerghaq yawshir lof-aer ga-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-anr hawngae, shir-eu ngar laer aer-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr nae gheu tur naeq-euq mirnae, aqyawf taqler-awr turlar-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, naef ur-eu tsawrhaq-anr taef-aer taedov naeq-eu maqngeur-a. Pyaq-eu nar-eu deuq-anr khawf lavtaq naeq-awr, shir-euq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr khawf bi ghofdaef lar-euq mae. Aqli tiq ghaq Shir-euq 4 nan byanlar-euq lmqbymr-anr bafpanq taq-euq tiq ghaq-anr khawf bi ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr baoq anr-eu mirnae, maqmr nya maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Saflar bidaef lar-eu baoq khawf anr-eu mae. Teumirnae, aqkar arsaq saq ngae nan, aqyawf-anr jan jan-aer shirdzeur taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi ghofdaef lar jir-awr, aqyawf yaf Kali ngae keuvni daef keuvluf-eu jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, saflar yadaef-eu ghawrmawr yawshuif parnaeq-awr, mq khoertav maqshaq maqyanq-eu mirkhanq, maqnar maqgawr-eu shir-eu maqjav-eu mirkhanq, mqtav mirkhanq, mqmaq maqbyav yazir nuisar of of-aer yadaef yajawr-eu mirkhanq-anr bijawr larni aqyawf sheuqkhof laf le-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-eu taefmae. Aqyawf nae maqbaetaq-eu tiqjeq maqjav-a. Yeqsur-euq lafkhoer daef-eu jeq anr-eu mae. Teumirnae, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer, Yeqsur daef-eu jeq anr-eu lof-aer daef-eu jeq anrlar-eu mae. Saflar yadaef-eu jeq anrlar-awr, aqyawf lof-aer mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Teumirnae, aqyawf-euq dawq-anr yagaq ngae, nuima taqghanr noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Yawqha nuinoeq nuilov khardaef mawf-eu lof-aer taef-aer maqdaef ghae ni, Yeqsur-anr janlar-awq. Aqdui yawqha nae aqjox-aer daefdzeur mrdzeur yaf-euq yawqha-euq garkawv yawqha yawmuiq-aer siqnya taef-a. Aerkhawf, nymq-mr khoerlof-aer maqpar daefni byaerdzae yaf jir-awr, Yeqsur lafkhoer yawmuiq-aer daeflar jawrlar-awq. Naeq-anr khartaf-eu jeq jircuq ni byaerdzae jir-awq. Naef yawjawf jawrkhar taqbi ya. Naef-anr taf-eu jeq taqmuiq. Yeqsur-euq lafkhoer jav-eu saflar-anr bidaef lar-eu daef-eu jeq nawr yanya ni, Yeqsur-anr janlar-awq. Nawr Yeqsur-anr aqjox-aer yajan lar nya ta laer aernar, Miqyaer-euq dawq maeq-eu deuq-euq dawq-anr narhaq-awr dzawgeuf-awq. Aqyawfmaf Miqyaer nae khaer-eu lof-aer maeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui naef-euq zaqkhav geuf-eu gar nae iqbax-euq arpoeq bif-awr, aqdui-anr Yeqsur-euq siq nae yeur khoftaq-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar mae. Teumirnae, aqdui-anr naef Saqdaq myawflar shuirlar-eu jeq-anr ghaqler nyani, Miqyaer-euq keuka yadm mae. Miqyaer-euq keuka aqjeq-a laer aernar, jan-eu jeq mae. Jan-eu jeq-aq, keuka muiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae, jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaev tae taq-awq. Yeqsur aqdui-anr gaq-awr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui naef-eu zaqkhav geuf-eu gar nae buq-ir nyani maqaer, aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lawrka lef-eu yanr deuq-anr yabuq-ir ni maqaer, aqyawf kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur nae kakhof-eu jeq-aq, piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof-eu maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Yeqsur Kali-euq siq nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Yeqsur-euq siq-aq, marbyawf maqbaw-eu uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawryaq-euq siq lof-aer dur mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq, tsawrhaq-euq iqbax lawr-eu gharduq yawryaq saef-awr, yawryaq-euq siq nae lawr-eu mae. Aerkhawf, tiqjawr-iq lawrdui shaerdui-euq maqbaw ni, yawkhof navluf aqyawf tiqkawv lof-aer taef-aer yalawr yashaer-eu mae. Yawryaq khoer-aq, muiqdui shawrdui dui-eu yawryaq nae yalawr-eu mae. Marbyawf marnar maqbaw-eu jeqzaq nae yalawr-euq mae. Teumirnae, khoergar durni, Yeqsur-euq siq-aq, shawrjaev ni ghae-eu siq mae. Teumirnae, aqdui-euq iqbax-anr tsiqshawr nya-awr, iqbax pyaeq nya-eu mae. Yeqsur-euq siq nae iqbax bi tsiqshawr-eu tsawrhaq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf ngaq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu ma. Miqyaer ngaq-euq lafkhoer aqmyanluf jawrluf mae laer yasiq nya mae. Aqdui-euq lafkhoer jawrle-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq yawshawr-eu Yawsanr mae. Teumirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu aqdui-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf iqbax-anr arpoeq bif-awr, aqdui-euq ghawrmawr saflar muiqlarni yaerkhof naeqlaf-eu mirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu yawjawf yawlaf-aer maqya daef maqya mr-a. Aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqdui yamr-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 16, 17, yawhuiq 8 yawnyir 16, 17 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-anr Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq mae laer aqdui-euq nuima naeq-aer sarkir kamq-eu mae. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf nar, jeqbir khawf of-eu mae. Aqdui Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer yani, aqyawf aqdui Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer yani, aqdui aqyawf naeq-aer yadaq nar, aqdui Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqdui Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir khoer yaya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq yawmyaq khawf, dawqtawvluf tiqkawv lof-aer Kali-euq lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq ghawrmawr khoer-euq lafkhoer tsoftsaf luf mae. Ghawrmawr tiq mawr-euq lafkhoer arsaer armuir arsaer tsof khawf, tiq saer-euq tiq mawr maqpyeuf nya. Ghawrmawr tiq mawr taef mae. Teumirnae jan-eu tsawrhaq yawmyaq jawr khawf, Kali-euq lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef-aer tsoftsaf luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui bui luf ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr aqdui ciqdawr-eu khmqmaq khoer-aq, heulof-aer aermawf mae. Khmqmaq khoer aqdui ciqdawr ngae, tiqkawv lof-aer Kali-euq shiq-anr taf-eu ma laer aermawf-eu mae. Aqdui kaqmur ngawqpyaeq-awr jaq ngae, kaqmur khoer-aq, Kali-euq ghawrmawr-anr taf-eu mirnae, Kali-euq ghawrmawr-anr aqdui tiqkawv lof-aer gawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq pyeuf-eu khawf, kaqmur tiqsiq taef mirnae, ghawrmawr tiq mawr taef-aer taf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui kaqmur tiqsiq-anr taef-aer taf-eu mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer bisiq mawf mir-a. Yaqmiqzaq-euq uqduq-aq, khaqdzerzaq mae. Teugar durni, khaqdzerzaq-euq uqduq-aq, Kali mae. Kali-euq uqduq-aq, Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae yawqjeq navluf Kali-euq uqmov bijawr bijav-euq mae. Khoeruqtaf, Kali armur-anr khartaf-eu yawqjeq navluf-eu khoertav, Miqyaer nae Kali-anr uqduq lof-aer bipyeuf lar-euq mae. Kalizaq armur-aq, Kali-euq ghawrmawr mae. Aqyawf ghawrmawr khoer-euq lafkhoer tiqbyan ni jawr-eu lof-aer yawqjeq navluf byanlarni khawf aqyawf janrluf mae. Teubaqda nae aqdui yawdaef daef ghaeluf-eu yanr-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer taq daef. Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Iqnan aqdui yaluf-eu muiq-eu aryamq-anr gardanr coeqni ymq-awq. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqdui daefluf jawrluf-eu aryamq heu yamq-aq, khaqyae-eu aryamq, muir-eu aryamq, lavcawv-eu aryamq, armaf armur-anr lavpyav lavsav-awr, lavghawq lavghae-awr, bipyav bisav ir-awr, nawq-euq armur ngaq-euq armur, nawq-euq armaf ngaq-euq armaf muiqdzaeq le laer aer aer-aer lavpyav lavsav-eu aryamq mae. Teumirnae, nawmaf yawdaef daef ghaeluf-eu yanryanr-aer daef-awq. Miqyaer-anr siqnya-eu lafkhoer daef-awq laer aer-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui daefluf-eu aryamq heu-aq, guiqlanq yawdzanr-eu aryamq mae. Guiqlanq yawdzanr-eu aryamq heu buq-ir nar, Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar-eu aryamq-anr urler-eu mae. Teumirnae, heu yamq lafkhoer aqdui jawrluf ngae, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq mr-awr, mrdav sardav lef-awq. Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni yawmuiq-aer daef-awq. Yeqsur Kali-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, ghawrmawr khoer-anr yawdaef bidaef-eu ghaq pyeuf mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf khoertav aqyawf huiqdzaeq manrdzaeq ni shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq daef baebae le-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer-euq saevdzeuf arghaer tiqbyan ni anr-eu gharduq Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae. Aqyawf-anr lafyaq khoertav Lawrnaeq-euq lafkhoer tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqlar canlar ni jan-awr, mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur nae Miqyaer jawrgar bisheuq khof laf-euq mae. Aqdui-aq, yawbae Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, yawkaq-iq jeq noeq-eu mr-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer garmanr kaqluf-awr, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf yaf-euq ma. Aerkhawf, aqdui-anr muiq-eu shawr-eu lafkhoer iqbax taqhar maqya ni Miqyaer maeqshi bisheuq khof ghae-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo bishir dan-eu lafkhoer aqyawf-anr tsaqlar dzoerlar nyani jan-euq mae. Teubaqda nae aqdui janr-eu lafkhoer daef-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ngae, yataq-euq noeqtmq-eu jeq povpov lavlav-aer maqya ghae-a. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 1 hawr-eu 5, Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 1 hawr-eu 5 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Aqyawf-aq, marmar ni ghae-eu aqgaf cirni ma. Ngaq-anr ghoe-awr ngaq-anr jan-eu deuq-aq, ngaq-anr tsoftsaf luf-eu cirni ni zaqdeuq pyeuf-eu mirnae, arsiq maqsiq le-eu cirni deuq-anr yarkmr lavsav-eu ghaq deuvdzae-eu mae. Yarkmr lavsav-eu ghaq Aqda Miqyaer mae. Aqda Miqyaer-aq, cirni nima-anr tsofluf-eu cirni ni zaqdeuq arsiq maqsiq le-eu deuq-anr deuvdzae-eu mae. Arsiq siq-eu deuq-anr parbi siqdzaeq le-eu laer yawmuiq-aer lavsav-eu mae. Teubaqda nae Kalizaq ma laer taef-aer aer-awr, iqbax lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq yayan mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 21, Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 21-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer ya uvlar-eu maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaqni mr-eu deuq taef-aer ya uvlar mae laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawr lawr naeq ma, nuishaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar za, danrtav jawr-eu aqdui aqkar tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqyamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkar za, lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkar za, lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.